Obat batuk alami dan cara membuatnya di sekitar kita. Saat Anda terserang batuk, ada beberapa cara yang bisa dilakukan. Mulai dari mengkonsumsi obat batuk di apotek, membuat obat batuk dari bahan tradisional, hingga istirahat cukup untuk mengembalikan sistem imun dalam tubuh. Dari beberapa cara yang bisa dilakukan, membuat obat batuk alami dan cara membuatnya di sekitar kita, selain ampuh mengatasi batuk, cara ini juga tergolong aman dan tanpa menimbulkan efek samping. Di antara obat batuk alami dan cara membuatnya di sekitar kita, yang pertama adalah daun peppermint. Kandungan mentol yang menyegarkan pada daun peppermint mampu meringankan tenggorokan yang gatal. Daun ini bisa Anda manfaatkan sebagai obat batuk anak-anak yang ampuh dan aman dikonsumsi. Caranya, rebus daun peppermint kemudian dekatkan uap rebusan daun pada hidung anak untuk dihirup. Cara ini ampuh untuk meredakan batuk kering dan berdahak baik untuk anak-anak maupun orang dewasa. Cara yang kedua yaitu dengan belimbing wuluh. Selain bunga belimbing wuluh yang bisa dimanfaatkan, ternyata buahnya juga dapat dimanfaatkan sebagai bumbu tambahan dapur dan juga pereda batuk. Caranya, ambil perasan air belimbing wuluh, kemudian tambah 1 sendok garam dan segelas air. Setelah itu saring dan minum 2-3 kali sehari. Cara obat batuk alami yang ketiga yaitu cabai Jawa. Mungkin terdengar sedikit aneh, namun bahan dapur yang satu ini bisa Anda jadikan sebagai obat batuk berdahak yang tak kunjung sembuh. Caranya adalah tumbuk beberapa buah cabai Jawa, kemudian campur dengan 1 sendok madu. Setelah itu Anda bisa meminumnya sebagai obat alami untuk mengatasi batuk. Demikianlah paparan mengenai obat batuk alami dan cara membuatnya di sekitar kita. Jika Anda mengalami batuk yang tidak kunjung reda, sebaiknya segera konsultasikan saja ke kami, CV Denatur Indonesia, melayani keluhan batuk dengan cara herbal sehingga lebih aman tanpa efek samping. Hubungi customer service kami melalui HP, SMS atau WhatsApp ke nomor Telkomsel 0813 2662 7499, Indosat 0857 2653 1027, XL 0838 4220 7639.